Lillahil hamd. Allahu ekber, Allahu ekber. La ilahe illallah. Allahu ekber. Allahu ekber ve lillahil hamd. Allahu ekber, Allahu ekber. La ilahe illallah. Allahu ekber. Allahu ekber ve lillahil hamd. Allahu ekber, Allahu ekber. La ilahe illallah. Allahu ekber. Allahu ekber ve lillahil hamd. Allahu ekber, Allahu ekber. La ilahe illallah. Allahu ekber. Allahu ekber ve lillahil hamd. Allahu ekber, Allahu ekber. La ilahe illallah. Allahu ekber. Allahu ekber ve lillahil hamd. Yıkanırken şey yapmak isteyen birkaç kişi daha şey yapabilir. Şöyle bir iki defa gasledebilir. Sen de gel Ahmet. Hadi. Sağ ol. Gel Ahmet'im gel. Şu Ahmet'i bir kaldıralım bakalım. Hakan abisi. Yok. Öpmeyeyim artık. Islandı ya. Allah kuru olsaydı. Gel hadi. Sen de söyledin. Allahümme salli ala seyyidina. Başka gazetederken. Fatih sen de gel. Bizim Ömer Faruk. Gel Faruk. Gel Ömer Faruk. Fatih gel. Gel Fatih. Baba seni arzu ediyor Fatih. Allahümme salli. Seyyidina Muhammed Allahümme salli ala seyyidina. Bu suyu inşallah çoğaltsınlar. Hastası olanlar götürsün. Hastalara şifa biiznillah. Peygamberimizin mübarek saçını dokan bir Biz şey. alalım inşallah. İnşallah. Şimdi onu hemen herkese ver. Kenan senin de içinden geçiyor öyle mi? Gel bakalım. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala seyyidina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Evet. Şimdi şey yapabiliriz. Buraya. Gel bakalım. Mehmet Said de diyor ben ne yapayım? Adımlarla. Pekala diğer Mehmet Said de yapacağım. Gel Mehmet Said. Gel bakalım. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Sallallahu aleyhi ve sellem. Şimdi Peygamberimizin saçının yanında konuşmak biraz suya edep olur da canlı biliyor musunuz? Hareket ediyor bu. Evet, bunlar hepsi hareketli. Yani bıraktığında uzuyor sonra, çoğalıyor. Ve hareketli. Bizim saçlarımıza gelin bakalım. Bu ıslaklıklar siz şey yapayım biraz. Gel. Gel. Küçüklere torpil. Gel. Oh, Yusuf'um gel. Oo, sen de buradaymışsın. Mehmet Said, gel bakalım. Gel Kerem. Sen de küçüksün. Sami hocamızı unuttuk. Sami, gel bak Sami. Pekala, bu mendil. Tamam. Esselatu vesselamu aleyküm. Bu suyu çoğalsınlar, versinler. Şimdi bir ikram varsa Peygamberimizin şeysine bunu götür.